ne ọmọ a lu yẹn oko. Mejulu vbe ne ọmọ a lu yẹn oko. Yẹ Mejulu vbe ne ọmọ a lu yẹn oko. Mẹ vbe gba ba mẹ, mẹ vbe gbe nẹ mwẹ o. Yẹ mẹ vbe gba ba mẹ, mẹ vbe gbe nẹ mwẹ o. Mẹ vbe gbe ovbi mwẹ, mẹ vbe gbe ẹgbẹ mwẹ o. Yẹ Mejulu vbe ne ọmọ a lu yẹn oko. Mẹ vbe gba ba mẹ, mẹ vbe gbe nẹ mwẹ o. Yẹ mẹ vbe gba ba mẹ, mẹ vbe gbe nẹ mwẹ o. Mẹ vbe gbe ovbi mwẹ, mẹ vbe gbe ẹgbẹ mwẹ o. Yẹ Mejulu vbe ne ọmọ a lu yẹn oko. Yẹ Mejulu vbe ne ọmọ a lu yẹn oko. Mẹ vbe gba ba mẹ, mẹ vbe gbe nẹ mwẹ o. Yẹ mẹ vbe gba ba mẹ, mẹ vbe gbe nẹ mwẹ o. Mẹ vbe gbe ovbi mwẹ, mẹ vbe gbe ẹgbẹ mwẹ o. Yẹ Mejulu vbe ne ọmọ a lu yẹn oko. Mẹ vbe gba ba mẹ, mẹ vbe gbe nẹ mwẹ o. Yẹ mẹ vbe gba ba mẹ, mẹ vbe gbe nẹ mwẹ o. Mẹ vbe gbe ovbi mwẹ, mẹ vbe gbe ẹgbẹ mwẹ o. Yẹ Mejulu vbe ne ọmọ a lu yẹn oko. Yẹ Mejulu vbe ne ọmọ a lu yẹn oko. Yẹ Mejulu vbe ne ọmọ a lu yẹn oko. Ọnẹgbe. Ọ furre nẹ, Akọkọ Osanobua, wẹ ta nọ fẹ ma ghe. Dae, mẹ gbọdọ fẹ ghe, bakẹrẹ gbe tẹ ye, unu wa rọ. Uwa wo furre, Osanobua ho, baba ki. Egbe dan. Ai mẹ ki zẹ rre uwa, sasẹ ne dẹ i wa mẹ wa kọ ẹwẹ. Rhie rhie ajọ vbe na, rhie rhie ajọ vbe na, da e, ya dọ sẹ ne mẹ dọ fẹ ghe. Okhuo ẹ, bọ ne gbọghọ ke ja ye. Osẹ mu aho, a ghẹ lo Osanobua. Ija ya, ọ lẹ a sẹ ye ya. Mẹ rẹ vbọ ghe, ẹghẹ ma sẹ, ma dẹ biẹ ọmọ nọ sẹ ma. A sẹ ghe ọkpa, ọkpa ke viẹ. Kahọ, ọ ne esan ni ne uwẹ zẹ ni, esi mu unu nọ. Wẹ họn, ẹghẹ ọkpa sẹ ọ ke viẹ. Mẹ vbe rre ẹvbo ni. Vbene mẹ rhe biẹ na yan wẹ mwẹ ọse, mẹ ho na miẹn wẹ ye kan de biẹ egbe vbe agbọn yan jeje. Wẹ ya vbe ba ma agbọn ma ke ja ye yan. A ye ba rẹ si vbe agbọn rre ye. Mẹ ke ho ni mẹ mu ye yan. Okhuo mẹ, ọ dẹ biẹ. Rhie ẹghẹ na. Osanobua, ọ ni rhie ọmọ ne ọ rhia. Ọ na ghẹ a sẹ, ọ ke hanma, ọ ke tobọ lẹ biẹ. Kahọ, mẹ Oziegbe, mẹ Oziegbe ẹghẹ shan. Enu wẹ lu ye yan, unu okhuo na mẹ ru ẹkhọ fia, ne uwẹ rhe khọ vbe. Wẹ dẹ mu eye, wẹ mu Oziegbe. A ye mọ okhuo mẹ, ma wu try. Mẹ na hẹ. Amen. Mẹ na hẹ. Ẹ jẹ ọ ye mọ okhuo ẹ. Ẹ wọn kebe nọ. Mama, dọlegbe, mẹ yin eba fo. Dọlegbe, yin eba fo. Eba mẹ dọle na. Inu Ọnisẹ. Mẹ hẹ, eba mẹ dọle. Inu Ọnisẹ, Ọnisẹ, Ọnisẹ. Ba te do, ọ mẹ gba nọ. Inu. Wẹ họn ma. Inu Ọnisẹ. Ẹ ti gbe mẹ he. Ọ sẹ ne wẹ họn. Inu Ọnisẹ. Ọ sẹ sẹ. Inu Ọnisẹ. Ẹ ya ni wa, wa re. Ọnisẹ wa. Wa ha, wa ha mu ni gan mu yọ. Ọnisẹ. U di si na re. Inu Ọnisẹ. Bẹ mẹ wọ na yan. Ẹ te sunu so ba. Bẹ mẹ wọ na yan. Na na ọmọ ẹgbọ ẹ. Osanobua lọ re. Na na ọmọ ẹgbọ ẹ. Wẹ mẹ sa ye. Ọnisẹ rẹ. Wẹ wo. A te da wẹ gba. A rẹ kẹkọ wa ri ti. Wa ri ọmọ ne igho wa. A ri ẹni igho wa. Ọnisẹ. Ọnisẹ. Ẹ hàn wọn. Ọnisẹ. Osanobua bẹ nọ. Okhuo mẹ ni Osanobua. Imẹgbẹ ko ma rẹ. Ma wo yi hospital. Ọ miẹn ghe nọ sọre. Ọ mọmọ na vbọ, but ọ ke akpọ nọ kua. Ebi mẹ gua nọ ni mẹ rọ vbe unu ẹ, ni wẹ ni mẹ gua ni solution na rẹ miẹn ghe ọmọ ke a du wa. Jimmy tama ne wẹ tama na, ebo hẹ ne ẹre ta ọyan. Ẹghẹ ne mẹ rẹ ba bẹ, mẹ vbe gua nẹ, mẹ vbe ya hospital, hospital a miẹn ọmọ biẹ. Mẹ tama wẹ rẹ khuọ rere, a ke khuọ na fia, ọ na da biẹ, irọ mẹ tae. Ẹmẹdọ miẹn wẹ, u try ọnọ uwa na. A ya vbe igho sẹ na ọnọ uwa na. Ọ ya na ni wẹ no na. Wẹ ka rẹ dọ. Na. Alo ko si ki na o. Brother Zenibo, àwọn akpẹdẹ alo na yan kẹjọ do gbogbo ayo. No, wẹ this one. E wa mo tẹ ba. Brother, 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 brother. Brother, na mi aye be you calling me. My brother, ọnẹ mẹ okie do hamẹ lọ wẹ mẹ gbe. Ivie ukhu mẹ mo da wo viẹ, ne dẹrẹ guelẹ di. Ya, ine ma su wa na. Be jọ rẹ anu okhuo mẹ ta. A miẹn ọta ne ọ vba tama okhuo ne ikpẹdẹ nẹ lẹ na, u nọ sẹ wo viẹ yan. Ọ levbọ, mẹ vbe sabọ duvwu uwa, ọ lele mẹ da ke isi uwa rre, mẹ da kọlọ ẹre. Ne imẹ bu ẹre bu miẹn o, na ku mu kugbe zilo ebakirẹ khian ye. Because idjerhe vbe yan, any place wa wo mu egbe, wa wo rhie mẹ khian na da miẹn ghe, a ke miẹn solution, mẹ wo mu egbe yan, my brother. Wo mu egbe khọ ki khọ na. Brother, ọbokhian. Ọbokhian, ọbuaba, ọbuaba. Wẹ a gele dọghọ le emwi na yan, wẹ a dọ kere ghe, ne mẹ ra van, ọ vba sẹ van ikua, ọ le emwi na ne ọ ye han mwẹ lo ye. Ikpisẹ ke na ke yan ne uwẹ rhie okhuẹ. Ọkpa ke nọ, ne ima rhe ye ẹmwẹ ghe, okhuẹ yi Osanobua, ọ ye Osanobua ne ọ rhie ọmọ rre. Brother, deghẹ uwẹ tobọ call imẹ yan, mẹ a rhe yọ ghe ne uwẹ rhe khama sisi pastor nọ sẹ mwẹ. Mẹ wo mu egbe. Ya khian yan. Brother, since wẹ mu egbe ne uwẹ rhe khama mẹ, wo mu egbe. Iriakhọn, mẹ di rhie bu pastor nọ sẹ mwẹ around 4 o'clock vbe uwa. Iriakhọn, iriakhọn, iriakhọn. Ya mẹ call akhọ. Brother, ọ da rre evba vbe akhọ. Iriakhọ around 4 o'clock, ima di call, mẹ di call before ma kue ava, before ma kue a shin. Iriakhọ dia mẹ around 4 o'clock. Okay, wa la rre, ọbu, ọbu, wẹ wo wo, wo wo, a zẹ mẹ ọbọ a fi ye ke egbe mẹ. Inu ma khin. Brother, ya ko khọn ne khọn na. Oyo mwẹ ne ọ diọn wẹ khin. Ebe lu ọre lu mwẹ. Ọ gha mẹ ne akhọ di ye mwẹ ji mwẹ ye. Ẹmwata, ẹmwata. Don't worry. Ẹmwata. Mẹ believe ma sẹ ne emwi rre vbe di furre. Ẹmwata. Ọbu, ọbu, ọbu. Mẹ dọ sẹ uwa, mẹ bọlọ sẹ uwa. Okay, brother. Wa gbẹn oghe egbe, ẹ? Wa ye training wo khan mẹ. Ehun, brother. But any worker nọ sẹ na, wa monitor na because u ji eso khin. Brother, Zenibo, Zenibo. No wahala. Wa gbẹn oghe egbe. Thank you very much. Aboshan. Ọbo. Ẹ, Daddy. Ovbi ẹre tama mẹ ghe ebe zẹ ne uwa da vae. Ọ yọ, ọnọ ye otu ẹre wa khin. Kakabọ. Ọ wa mwẹ Anna, Elizabeth, Sarah, ede a tie na gan. Eki miẹn ọmọ, Osanobua da hẹ ọmọ nọ sẹ ra. Wa sabọ rẹ ẹvbo ghe Osanobua, ni hẹ ọmọ nọ sẹ ra. Ọfọlọ. Wa mọ ẹrẹ vbọ. Hey. Yes, Daddy. Amen. Baba mudia. Amen, ọmọ. Mọ. Sir. Amen, ọmọ. Amen. Uwẹ ọsẹ, uwẹ ọsẹ. Wẹ lolo ni rẹ dare, wẹ isa nọ tu jo ya, wẹ ilolo ni mẹ zẹ. Erha to ma to mẹ ra, bi mẹ mọ mẹ ni a rere. Mẹ vbe ni wẹ, mẹ ro wẹ Baba, wẹ Osẹ. Yo, Osanobua na ba. Osanobua na ba. Ahunọ kiri akhi. Ahunọ kiri akhi. Nọkhọ mẹ. Nọkhọ mẹ. Nọkhọ ibọdọbiri okhuo nọ sẹ mẹ. Nọkhọ ibọdọbiri okhuo nọ sẹ mẹ. Nọkhọ ẹkpọmọ nọ sẹ mẹ. Nọkhọ ẹkpọmọ sẹ okhuo mẹ. Ya Abaloje. Abaloje. Vbe ji mara nọ ne ọmọ nọ ya. Vbe ji mara nọ ne ọmọ rre a na erha ọmọ. Osanobua da rhie ma mẹ ghe ọmọ Usan ọvbokhan ne ọ da rho ya lu odede ọkpa. Ẹkẹ o, wa ti kpokpo. Odede mẹ ye wẹ fẹkẹ. Wa ti kpokpo, wẹ na ya levbi na, fẹkẹ. Kpokpo. Ibolo. Ibolo. Esunu. Wẹ do tua nene ọdede sẹ ẹran. Ọwa, isẹ evba rẹ si rre o. Isẹ evba rẹ si rre. Ibolo. Ọkhọ vbe vbe ọghọ ẹmọ. Ọwa, jilọ vbe egbe a muẹn, ọwa, jilọ vbe egbe a muẹn. Mama. Eh? Mama, mama. Wẹ sẹ ẹran. Erhan wẹ guọnọ. Ọ ye erhan wẹ guọnọ, mẹ ke tama ọvbokhan ne ọ ko erhan jẹ. Wẹ gu wẹ sabọ ruọ na. Ibolo, Ibolo, ebu ọmọ ne okhuo na nẹ. Ọ ye erhan wẹ guọnọ, mẹ a du uwa rre, mẹ ke ọvbokhan ne ọ ko erhan jẹ wọn. Lọghọ kọ wa. Ibolo, Ibolo, ebu wẹ ru ọnọ okhuo na, ebu wẹ ru ọnọ odede na, Osanobua ọdẹ Hausa. Ha! Ebe sẹ ne gbe mi ẹvbo ọmọ nian. Odede, wẹ ka sẹ erhan khẹ, eye, ne a gbe oyọ ghe Ibolo imẹ. Ẹ, wẹ na gbe mu mẹ dagba rre. Ne a gbe oyọ ghe mẹ nẹ, wẹ na ma mu ze, wẹ ka sẹ erhan khẹ, si wẹ dẹ rre. Ibo vbe rhie vbe ko yan, e press network, ẹ rhie vbe dama, vbe suẹn erhan. Odede, na vbe uwa. Odede, ukpokpo na vbe uwa, na vbe uwa. Kpanọ, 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 na vbe uwa. Na vbe uwa. Mẹsàn-án ni wà fún, wà kpanọ. Odede, mẹ na wẹ kpanọ. Baby, baby. She saw me, oh, now. Mama, luyan, luyan, mama, mama. Kọkunu, luyan. Na che ho. Pity. Vare, ọni gbugbu ni mẹ, a nọ wa yẹra gbugbu, ọkhọ rẹ kẹ. Ọmọ ẹ ba kọlẹ amẹ o, ye wẹ ẹ ba kọlẹ amẹ. Ọmọ ẹ ba kọlẹ amẹ, ọmọ ẹ ba kọlẹ amẹ, ọmọ ẹ ba kọlẹ amẹ o, ọmọ ẹ ba kọlẹ amẹ. Amẹ ne ọ sẹ vbe sẹtin ne ima mẹ bẹbẹ ni rre khọ a. Erha mẹ khin. Tota vbe dani, amẹ gha kiti wẹ dọ mose fẹ o. Tota vbe dani, dọ tota vbe dani, so dani, dọ tota vbe dani. Mama, wẹ la wọ khua ẹlẹ na, vbe sunu? La wẹ shi marriage. Obi to wẹ shan. Sunflower, bughe. Oh, Ibo, Ibo. Ra mẹ ne ọfọfọ rẹ khọ a. Ibo rẹ mi bẹ̀rù o. Oh, ọgba mẹ o, ọgba mẹ o. Oh, bolo wẹrẹ. Uwẹ lo. Ọmọ gbe mẹ. Te e ba mwẹ malaria. Ẹ to miẹn ma ni mu khọnmwọ. A sẹ ka miẹn ghe ne egbe rẹ ka gba ẹn khẹ. Ekhọnmwọ kpa wẹ ekhọnmwọ. Ọni zẹ abẹ ra yọ mẹ rẹ ba ẹdẹ unu ghe na. Ibo gba mẹ o. Jiri ọmọ mi ba. Ibo. Ibo. Ọmọ eba kọrẹ nẹ, ọmọ eba kọrẹ nẹ, wa rọ bẹkọ, ọbẹ wẹ kọnọ, wẹ rẹ sikọ, sẹse wẹ kọnọ, ọmọ ghẹ ba kọrẹ nẹ o, ọmọ ghẹ ba kọrẹ nẹ. Ọmọ o, eba kọrẹ nẹ. Ovbi mẹ o, ghẹ wẹ ghẹ ba kọrẹ nẹ. Wa rẹ sikọ, ẹse wẹ kọnọ, ukirọ bẹkọ. Ina. Ọdẹdẹ, isẹ mẹ ọre ava dee, mẹ kuẹ da ghe wẹ, wẹ fa dọ yọ furre. Ọ ya furre. Ibo da gbe mwẹ a, ibo da gbe mwẹ a. Ibo lo. Ne mẹ kọrọ ọmọ nẹ in Lagos. Ibo lo da gbe mwẹ a. Pẹdẹ ne ọ ye nian, mẹ a chole ba ẹe. Ọre, mẹ ọ vbe họ. Ẹye, mẹ ọ bọ nẹ. Ẹ di mọ de ma rẹn ebe ni a ja ye. Wẹ, agbota ọmọ nẹ nọ san ni agbota, ikọ yẹn rre. Okay, okay. Hello? Hello. Imẹ? Ọmọ. Imẹ nọ. Ẹ, Amegbe. Amegbe o. Ibẹre gha gbe mwẹ. Ah, ah. Paketi ọsọ do kana. Wa na di kẹ mwẹ re, jaje eva e. Ibolo? Bọ kẹ wẹ miẹn. Ebo rri vbọ nọ zẹ. Oh, kill me, I kill you, I kill you, I bury you, say you never, you never. Ah, ah. Quick, quick, oh, quick, quick. Just rre ne ọ va dee. Kake just rre ne ọ va dee, o si digbe loghe mwẹ. Ọ da mu mwẹ bọ ni bo mwẹ na. Ọmọ imẹ, a ya gbe ta rre ni. Wẹ mu phone na gbe ta. Quick, quick, oh. Ẹ, ọmọ ẹ. Ẹhẹn, ọmọ ẹ. Arasa. Ẹ, ara ẹni mo kàn bọ. Vbe a guan nọ dede vbe a ye ufo vbe akueva. A do wa guan wẹ dọ vbe bẹrẹ avbe uwa. Wẹ ya va dọ rinmwian odede ẹvbo bi Ibolo. Ibolo guan nọ kpa. Ẹhẹn. Ọ wa wẹ Josi rre, Osi, Josi ma va dee, Osi a va ẹhẹn, maybe Ibolo kia, ọ kia mu ofun Osi. Wẹ hẹn. Ọmọ mẹ họn. Mẹ họn, bọ ni mẹ ta ọmọ akhọ na nian, mẹ sẹ na wẹ Osanobua va dee, ọ wẹ ru. Egbe na ru yẹ, ne mẹ yọ mẹ yọ ne okhan ni kherhe nọ kẹ Osi nọ a va dee. Akhọ nian, I wẹ wẹ, mẹ a wẹ ọmọ mẹ ke mu a si park. Nọ na imoto a va dee, wẹ ru. Mẹ sẹ ne mẹ wẹ bọ, mẹ na wẹ Osanobua sẹ a va dee, akhọ mẹ di kẹ va. Akhọ mẹ yọ ne okhan ni sẹ ka va dee. Ọmọ ma khẹ. Hey, e de mi. Wẹ da gọ. Ibo gbọ mẹ rre. Ibo wa jẹ gbẹdafo ne mẹ rre. Hey, baba ki tọnọ rẹ ni. Ni mẹ ki wẹ rẹ dọnọ mọ na gbọ rẹ wẹ fun rẹ. Ẹ? Bọ a kẹ ọdọ yọ mẹ gbọ. Ikọdẹ nẹ họn na yan, ba le ba. Ọwọ ni kere gbọ rọ vbe si wẹ la, ibo va kọ mẹ ọ. Odede ọ dia bi mẹ vbe ọnrẹn ghe, ọkhọ mẹ da tama mwẹ ghe wẹ vbe sẹ le ba. Odede miẹn. Koko ba odede ruẹ ke ọna ni. Imẹ, ogun. Ẹ ma sẹ vbe ya wa miẹn. Isẹ, isẹ. Ibo rẹ di gbe mwẹ. Mẹ wa ka gba ba mwẹ, mẹ wa ka gbe mwẹ. Ibo rẹ gbe mwẹ, I bury you, say never, never. Odede mwẹ mwẹ ghe abẹ shoemaker nọ, ẹmwata nọ. Wo ghe nọ, shoemaker. Ah. Ma ke baba ya shoemaker ye. Ah. Tune ọta. Fẹn kherhe, esi vbe ẹro, ne ọ miẹn shoemaker wẹ gbe sha nia. Ọ shoemaker. Ọlẹ, bẹzẹ vbọ nu ghe na, a ni ichi. Ma rẹn ọmọ mi o, ma rẹn ọmọ mi. Back no, ne ere na, e local gbe. Local things. Local people. So, I da khuẹ and then eva va so I da close. Buka ọkpa vbe miẹn vbe dan na. Shi zẹre 100 naira, shi beans 50 naira, shi spaghetti 50 naira. Vbe ko iri o. Vbe ba kiri vbe ko. Fried rice, shawarma. Eh, shawarma ni, mẹ ka le shabọ. Ya ma wọ ye re. Mẹ di Daniel. Ya taste shawarma. Oh, Osanobua. Mẹ a ta ma o. Next month. Ẹmwẹ di mẹ sha. And women go to. Mi lọ ní tòní. Ije na, ọmọ bọda mi wọn sẹ na mi ni wisi ni, mi ni new hair, make you go look new. Eka. Ene kan ri wọ o, bo mi da yo ije, mo kan ni kan ni, mi na yo si 26,000. 26,000? Ọnọ kan ni ri wọ na. Whenever I see you, a ba mwẹ rhie igho ne mẹ rhie lu emwi na, mẹ ke rhie vbọ niẹn. Next week, mẹ ke rhie ọnii balance niẹn. Next week, wa gbọdọ na one next month o. Eye o, next week vbe dana. Ọnii igho ne I rhie na, mẹ ka rhie 10,000 naira vbe phone. 10,000. Vbe ẹrọ na mọ, 10,000 ra. Next week. Ah, I want to celebrate. Kẹsì a o. Hello. Hello. Araba. Ibo. Tuaye. Aba, mẹ rhirhi somewhere o. Emwi mẹ. Ọ mẹ ju ẹre unu, ọ ya fẹ dẹdẹ gbọna wa sẹ owa. Wẹ wa khẹ fo, wẹ wẹ bọ vbe sẹ owa rre. Ọ ya fẹ owa na, wẹ ri. Ẹhọn. Asugba, akhọ wẹ dẹ mẹ vbe da ni, wẹ ri. Mẹ ba ju wa akhọ, mẹ ba de sa akhọ. Jọ wa. Aba mwẹ wẹ na kọle emwi na, yọ mẹ dọ nọ mu emwi rre. Jọbe ọ wẹ bi le emwi. Na sha. Next week. Ẹ de rre. Next week, eh? Take care. Osi! Osi! Osi kimo! Ina. Va bẹ mi ẹta o. Iye nẹ. Iye bọshan. Rosi. Sir. Mẹ emwi ne sẹ ọre kpa. Okay. Wẹ wi? Akhọ, wẹ di ye san. Wẹ wi? Ewe wa akhọ mẹ ke mu ya shi motor park. Okay. Wẹ a sẹ ne uwẹ la motor ne mu ya shi san. Ibo wa je gbe fo nẹ mẹ rre. Okay, mẹ lọ bu nẹ. Ẹhẹn. A sẹ ne ẹbọ yọ emwi ẹn mẹ. Okay, aba. Wẹ wi? Aba. Ẹhẹn. Aba nẹ. Bọshan. Hi? Nene ọmwa da ro ya, ọ vbe zẹ ne egbe da mu. Park ẹre miẹn. Ọgbarẹ kpa vbe ọta. Ọ di yi mwẹ. Iran kẹrẹ da miẹn ba ẹre. Odede, phone nẹ sa wẹ rẹ call aba mwẹ. Ẹ, wẹ ye họn. Ẹ ọba ẹ. Phone nẹ sa wẹ rẹ call aba mwẹ. Ibere zọvọ bọbọrọ. Ibere zọvọ bọbọrọ. Tuẹ da miẹn ba. Ọghọghọ yẹn ye egbe wa dan mwẹ. I ka do bẹghe, ọna yẹn wa je mwẹ ba. Malaria vbe mẹ khọnmwọ, I vbe miẹn ba ẹre, I vbe bu khọnmwọ. Hoa. Hoa. Okay. Ẹjẹ, ẹjẹ. Ẹ! Ọmọ bá fẹ́ kí ọlọ́wọ́ bọ̀ yó. Ẹgbẹ̀rún ọgbọ̀n mú rẹ̀. Gbọ́dọ̀ ọ̀dọ̀ yóò tẹ ẹ bọ̀. Ẹ! Ibo bi mẹ lu wẹ o. Ibo kẹkẹ bọ o. Igu, bó ṣe ń lẹ. Ọmọ, bó ṣe ń wé dẹ. Ẹgbẹ́ asẹ̀rẹ̀ kan ní, bó ṣe, bó ṣe. Ẹ̀kẹ́ dé gbé gàrí mi, gbé Ghana. Ah, egbe Ghana. Ilé mi Lagos. Ah, Lagos, wẹ mẹ tuẹ na. Wẹ mẹ jo tuẹ, jo tuẹ. Ọsẹ kìlọ. Ọ sì mẹ fọnà. Ama wẹ. Odede. Ah, ah, mama robot. Ọ sì mẹ fọnà. My guy, my guy, my guy. Ọsẹ mi ọgá ẹ, ẹ yẹn wọ. Okay. Ẹhẹn, ivbi ọnii to. Ọkpakẹ ne ọ wa sẹ gba o. 10,000 na kọnọ. Wẹ kai, wẹ kai. A sẹ gba na. Dehẹn. Emẹ gu mẹ use one week na, this week. Kọle, ukpu mẹ ghe mwẹ, mẹ di gualọ ọnii igho. Ọnii week na pẹsẹ gba, mẹ di ọnii igho. Wo wo, wo wo, eh. Vẹro, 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 wo te, wo te, wo te. Wẹ sure? Ẹhẹn, ẹ di ọnii igho. Ọnii week na. Ẹ wẹ di miẹn, wẹ di miẹn. Wo wo. Tọrọ ni na ya ma dagba. Okay, okay. Okay, a ga rẹn ye ẹre ne uwa na, sẹ wa ki miẹn. Odede kpanọ. Kpanọ. Odede kpanọ. Kpanọ. Ebi ne rre dotọ vbe dọmọ. Igolo. Igolo. Sunu! Sunu na re! Bi mẹ lu yẹ? Ọ yi uwẹ do a rre egbe suẹn ne okhuo ni egbe. Ọna okhuo ni ne u ne ne ọ i khọ. Okhuo ni na? Mama, ọ fi James muẹn. James? Mudia fo, Ibolo. Mẹ understand ebe uwẹ ta yan. Imẹ ne ọ biẹ, ne ọ biẹ ma. Ọ le wẹ jirriọ rhunmwuda je. Rhunmwuda mẹ na mu picture. Ebi mẹ a tama ẹ, emwi a sunu jọ ne okhuo ni. U ki miẹn ebe a sunu je, ẹ ne ọ ki gba ẹre ni. Rhunmwuda mẹ ni, imẹ mu picture, ọni wẹ a gbogbe mẹ ba. Mẹ kpọnọ, a ọre. Ọ mu ekpẹ ne ọmọ rhie oya ne. Ibolo, uwa ghi ra mẹ họ ukpọnfo ẹkpẹrẹ ọkua ni rre ẹhọ na. Mẹ họn idotọ. Oh, Ibolo. Ya. Ibolo, bu wẹ da dia nia ye Ibolo. Ibolo, bi mẹ ru wẹ. Ibolo, ọni iyẹn na, ọ mẹrẹ na ba yẹn, aba ne ọ biẹ ọni iyẹn na. Uhunmwu, breast milk. Ọni iyẹn na, iyẹn, wẹ sẹ hẹn pig milk. Miki, ne ọ rhie ivbi iyẹn nọ sẹ, ọ ghan si pig milk, ọ ghan si dano milk, wẹ sẹ hẹn mwẹ Nido milk, Luna milk, eh? Dede iyẹn, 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 jakhẹ mwẹ. Hey! Hey! Odede, ọ na try pig milk. Ọ na tell me breast milk, breast milk, breast milk. Wẹ di sha milk, wẹ di ha osa. Chuchu nua, chuchu nua, miẹn, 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 mẹ ha osa fo, ẹ che tẹ mwẹ milk ma mwẹ. Ẹ dede breast milk, breast milk, aba, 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 fi fa na, aba. Ọmọ ẹ ma kọrẹ nẹ. Iboro bi mẹ lu wẹ. Ọmọ. Iboro bi mẹ lu wẹ. Wa rọ bẹkọ. Ọbẹ wẹ kọ nọ. Ẹrẹ si kọ. Sẹse wẹ kọ nọ. Ọmọ ghẹ ba kọ. Ọmọ ghẹ ba kọ nẹ. Ọmọ ghẹ ba kọ nẹ. Iboro. Ọmọ ghẹ ba kọ nẹ. Imẹ, a mẹ ne uwa ghẹ lele mẹ. Wo wo na, mudia ọmọ ne ọ sẹ ne uwẹ biẹ, ẹkẹ ne ọ sẹ ne uwẹ mu for 9 months. Wo wo, iwẹ ne uwẹ bọlọ, wo wo. Na mudia Osanobua, imẹ wo wo. Imẹ wo wo mufia. Wo wo, Osanobua, ọ lẹ a nọ nẹ. Imẹ ọnii mẹ rriọ, imẹ wo wo. Imẹ a ye viẹ wo wo. Imẹ wo wo. Ẹ kpọnọ. Ọbẹ wẹ akọnọ, ọmọ Ẹbakọlia nẹ o. Ye wẹ Ẹbakọlia nẹ. Ọmọ Ẹbakọlia nẹ. Ọmọ Ẹbakọlia nẹ. Ọmọ Ẹbakọlia nẹ o. Ẹbakọlia nẹ. Vero, e ka gogo aye. Ọna ma ka ta. Mẹ da lo emwi vbe uwa na. Wẹ da lo emwi vbe uwa. Mẹ niẹn ta nian wẹ ghe otọ. Wẹ da lo emwi vbe uwa. Ọ ya gogo eva ma ka yọ ghe ma de miẹn egbe. Ii, vbene mẹ ki de busy, ne I tian vba dee. Wẹ da busy, ọ mẹ. Balance ọsọ ne to na, 6000 yẹn. Obu. Obu, ọwọ sirriọ. Ka vba dee na. Ẹhẹn, mẹ na mẹ de nọ ẹn o. 'Cause ọkọ mwẹ tama mwẹ, mẹ ta igho na rre nene ẹgbẹe logho dede, ọ yọ wẹ rre mwẹ o. Osanobua. Eta ọna ẹgbẹe na yan ghe, odede ẹwẹ gbọ, wẹ rre ba na re, a rre igho na rre ẹgbẹe logho, u do a rre ne ọ ma mwẹ. Mẹ ta imẹ ne ọ ma mwẹ, a de mẹ nu, ne wa ne emwi ni ru. Barrister nọ so de ọ wẹ ki khin nian, wẹ ki nọ gu ẹzọ. Ẹghẹ ne mẹ ka rre 10,000 niẹn, wẹ vba nọ mwẹ. Ọni second 10,000 wẹ vba nọ mwẹ. Mẹ da biscuit nọ so dede nẹ, mẹ da mu niẹn, wẹ vba nọ mwẹ. Ọna na mẹ vbe beta yan, mẹ ye, ọna na mẹ beta yan. Eba mu nọ mu ji mwẹ. But wẹ lọ, wẹ lọ ni biscuit. Gbe ki mẹ rẹ ye. Mẹ bere. Wẹ bere, eba gbe ye. Mẹ complete ni igho nian, wẹ gbugan. Wẹ nene, Vero, rhie igho mwẹ. Rhie igho mwẹ. Wẹ le mwẹ fo, sẹ sẹ ki nọ na. Ẹ? Ii. Ọ ye mọ ẹ. Ọ ye mọ ẹ. Mẹ tama wẹ avan, mẹ osi mẹ tama ne uwẹ change. Change ka mu Nigeria fẹ ji ma ye nian, change. Mẹ rẹ yọ ghe city girl wẹ khin, slay queen. Wẹ yi city girl, wẹ wa wọ zọ peace ma. Ududui, village gagu, ọ wẹ khin. Since wẹ deba odede mwẹ, biẹ ne ọ sọn mwẹ ne ọ ghe na, wẹ a ta ẹmwẹ mwẹ, eh? Ọsẹ mwẹ bẹ ọsẹ wọ fo. But ne imẹ ghe nian, ikeke mẹ ho ne imẹ a ghe nian. Amẹ wẹ ka wọ kẹ ne wẹ change, Ẹhẹn, obu. Peacemaker. Comforter of the afflicted. Vero, ikeke mẹ ho ne imẹ a ghe nian. Ọ ma sẹsẹ rriọ. Ọ ma sẹsẹ rriọ, ja khẹ mwẹ. Ihi. Ja khẹ, ja khẹ mwẹ, Omujafu. Ta imẹ ghe atẹmwẹ mwẹ ọnii village na. Wẹ gbe. Mẹ ovbi ọre ba ye egbe ne ọ gha ye furre. Change person ni. Jamie. Ebe ki yọ abi elu ọre la, obọ obọ sọ ẹre na la, ebọ khian, ọ vba gu mẹ rẹn o. Mẹ ne Jordan hian, mẹ ne ọ rre ẹkhọ. Wa kẹ u miẹn, ọ ya nọ na tẹmwẹ ọmọ. Wẹ, ma wọ mọ vbe, wa ma ka. Uwa wẹ ye, ya ya, agbọn nọ Osanobua, ma wọ ma sẹ ginẹ wẹ ye. Rasta. Ọmọ, wọkọ. Uwa wẹ. Wẹ bye. Mẹ ta ne gbere vbe wọ furi. Ewẹ kọkun. Irọ nọ, mẹ ma kpodọ fẹ ri. Ẹnẹ, inu sẹ. Ori wọ mọ. Inu dan, ewẹ dan, se mọ dan sasan. Ọwẹn, vbe abortion. Eni zẹle ne imẹ da khẹ ẹre odẹ. Ọ de mẹ rẹ khan, a sẹ miẹn, a ke sẹ evba a tota, a ke yọ ẹlu ẹsẹ vbọ. Ọnọkhan na beju ghọ na, ọna ibolo ọ ya tiọ, mẹ vba nẹ ba tiọ. Ebọ lu mẹ re. Ekan ne imẹ vbe ye rrọọ rre mẹ a ta, ọ ke bira amẹ, ọ ke bira amẹ ne ọ sọrọ, ọ ke bira ọkua, amẹ ne ọ rre ẹkhọ a. Ọ ke yọ ni, eba ọyẹn, umẹ vbe ne ọ ra le, ọ ke zẹkẹ, ọ ke zẹkẹ vbe ọmọ ne eba, ọ ru mẹ rhia ra, ọ bira ọkua. Ọ ke ya asọn rre, ọ ke rre ya gbe odede, okhuo nọ old si yan. Ibolo sẹ rhia rhia mẹ vba rẹn. Aba, ọ ghe nọ, this man is a liar. Ọ be ye oghe okhuo khuẹ si uwa rre. Nene wa nene. Nene wa odede ne ka oghe, oghe wa ai. Wẹ ka mi wẹ ra nẹ. Ka ne to ra ba de. Wẹ wẹ ya sẹ rriọ. Ẹ wa rria, this man is a liar. Ẹ ba mẹ na irriọ nọ. Abẹ ẹ mu ọtọ nọ. Imẹ, ẹ ni, ọna lọ ta, ọna lọ sẹ. Ẹ ya kọ ta rriọ. Ẹtin na fi wu họn wẹ da mwẹ ọmọ. Ọ rre mẹ hẹ ukpọn, ọ da sẹ mẹ rre hẹ ukpọn. Ọmọ ye rre hẹ ukpọn kẹre. I ka ina mọ mwẹ. Rre hẹ ukpọn, ọ kherhe ọre kua. Ẹẹ, imẹ nẹ. Ọkọ mwẹ u bastard. Ọkọ mwẹ crazy, ọkọ mwẹ stupid. Mẹ da re ba, ọ re ba mwẹ re ike ọmọ, bẹrẹ defend me. Ọkọ nọ gbe ẹdẹ ki dọkọ, ẹ ọ de ba yu. Ọ mi ki mẹ bọrọ gun mwẹ. Igho ne uwẹ rre gi mwẹ, ibẹrẹ ni ka ne mi si mẹ ka ọ mu gẹ. Ọkọ hẹ, ibẹrẹ ni ka kọn, ibẹrẹ ni ka, ọ rre igho na chigọmu, tako, to, itako, ito. Iwe ma wa ki belu. Ughe, ughe ọ yi, ughe. Aba, aba, mama ikhọ, ọ use ikpakọn, pass it with stick. Tell them. Ọnukhu na. Ina wa ka mẹta. O ya ni gbẹn wọn. Ọmọ na. Mẹ ra mu ṣe ni ja yẹn kẹ. Wa ka mọ ni ẹnu na. Imẹ. Ọyọ na mẹ da yọ ghe ne uwẹ va rre Eko. Eh? Ovbi mwẹ nọ mẹ ra ka. Mẹ họn. Ọ che wẹ ọdọ, ọdọ, ọdọ. Ọ ra sẹ da nọ, ọ ra yẹn ba ru da nọ. Wọ́n de jiro ye wẹ ye Eko na, a da miẹn na. Ọ ma fẹ te bọ da wo ghẹ. Ọ de dọ to sọ nọ mẹ na. Eh? Ọ ya le phone ni mẹ. Aba. Aba Instagram. Le phone ni mẹ. Ogho, ogho. O so mọ ria. Udi sẹ na rre. Imẹ. Ẹ mọ. Ẹ ya fi họn ibo rẹ o. Wẹ ru, wa gbe ẹre vbe egbe mẹ adọsẹ uwa. Ibo, ọ gha họn, ọ nu wẹ ma ọ sẹ vba nọ. Wa na vbe na dọ fi nọ ga ya sọsọ ni, wa fi nọ ga ya vae. Wẹ ru, ọ ya nọ, a otu nọ họn wa deba ebe họn wa rre gbe ẹkẹn, ọ na vbe na sẹ vba. Imẹ, ọ mwẹ ya sẹ uwa họn. Vbe rhunmwuda vbe ruẹn bu gualọ. Ọ na miẹn agbota vbe ẹsẹse na, ọ ya gele wa ra gualọ sha. Wa na, wa tama osi ne ọ fo ni mwẹ. Wọn, osi a fo ni mwẹ mẹ, I ke make sure wẹ miẹn wọn. Evian, mẹ gele bi bata ji mama mẹ ye rẹ ni na. Ọdọ mi ra nọ rẹ ṣàwòtọ na. Ọ mwẹ. Hey, mama. Oya ha, oya ha. Iye bu. Anto vero 20. Osi. Ẹ ma ru ẹ? Ẹ u ka gba ẹvbo ghi nẹ mwẹ o. Okay. Wọn. Ọkibue. Ẹ rre gbe ta ibo. Eye, eye. Wọn mi. Mẹ họn. Ẹ rre gbe ta ibo. Mẹ họn. Ọ ma ru ẹ? Araba. Ọkibue. Ọkibue. Safe journey o. Bia, bia, bia. Ibolo, ibolo, ewu ẹlu ni ọba agba. Ibolo. See, Kole. Kole, Kole, Kole. Ibolo. Ibolo. Odede. Ibolo. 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 Hey! Ibolo! Oh! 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 Ibolo. Ibolo! Ibolo bi mẹ ru wẹ o! Ebunu mẹle ọmọ la luwele. Ebakọliane. Ebunu mẹle ọmọ la luwele. Ebakọliane. I gha ka gba baba mẹ, I gha ka gbinna mwẹ o. Ebakọliane. I gha ka gbinna mwẹ, fu mẹ vbe egbe o. Ebakọliane. I gha ka gba baba mẹ, fu mẹ vbe egbe o. Ebakọliane. I gha ka gbinna mwẹ, fu ẹ vbe egbe. Ebakọliane. I gha ka gba baba mẹ, fu ẹ vbe egbe o. Ebakọliane. Ebunu mẹle ọmọ la luwele. Ebakọliane. Ebakọliane. Ebunu mẹle ọmọ la luwele. Ebakọliane. Ebunu mẹle ọmọ la luwele. Ebakọliane. I gha ka gba baba mẹ, I gha ka gbinna mwẹ o. Ebakọliane. I gha ka gbinna mwẹ, fu mẹ vbe egbe o. Ebakọliane. I gha ka gba baba mẹ, fu mẹ vbe egbe o. Ebakọliane. I gha ka gbinna mwẹ, fu ẹ vbe egbe. Ebakọliane. I gha ka gba baba mẹ, fu ẹ vbe egbe o. Ebakọliane. Ebunu mẹle ọmọ la luwele. Ebakọliane. Hey! Ọnii dede na, ọ sẹ a rrie vbe agbọn. Ọ sẹ a rrie vbe agbọn. Wa kherhe ọ vbe ọle. Wa sẹ ma ba be nene. Ee. Wa lẹghe by this time, ọ kẹ ne this your son, ọ rre egbe ke ọvbẹ na agbọn na. He's supposed to be a very wealthy man. Rhunmwuda eni ebe ne ọ ka ru, ọ lele his life has turned like this. Ọle, ọ i mọmọ, ọ wa sẹ bu uwa fo, ba rre kian rẹ ye. Look at your son, his younger brother. He is doing far better than him. Wẹ wọ nọ abalẹ, God has blessed you. Look at your wonderful edifice. Nọ rẹ mẹ na, ọ lele madam atọ na, because I know very well that your mother will not want to see him. Ọ lele madam, madam guọnọ nọ. Ne uwẹ wo rẹ khan rẹ, u rẹ with your mother, so that things can be better for him. Hey, Pastor, Osanobua rẹ kpa. Bokian. Wẹ ni a da yọ ghe Pastor eso evba ho ghe. Ọ sẹ na nian, mẹ vbe sẹ da rre uwu vbọ. De mẹ vbe rre da rre vbọ ta ne uwẹ tae. Ọni wẹ ke ta na, imẹ ne ọ na ru ne ọ zẹ vbe da rre, wẹ ra vba rre, ọ di mẹ na ta wẹ ta. Ibo ne ke ne ọ do tua na, ọ rre vbe rhie nẹ ru yẹn. Ọ ye vbe ẹmwẹ na. Inu ọ do tua na, media yan ẹre gbe. Bagada yan ẹre gbe na. Uwẹ ma rre ja vbe esan, ẹre bibo rhie nẹ ru yẹn. Ọkpa nọ, mẹ na ma ye Osanobua nọ rhọkpa, I gha ye obuobu. Ọ mẹ wa ne Osẹn na biẹ ẹre ne uwẹ rẹ ba ghe ne Osanobua rẹn yẹn na, ọ da wẹ. Ọ sẹ ne iyẹ wẹ rẹ ọkhọ rẹ wa yẹn ne uwẹ rẹ ba ghe ebe rẹ vbe gbe shan. Mẹ họn ni. Oh, praise God. Ẹ ma ma, let's check my brother here. Praise God. Praise God. Praise God. Hey, hey, hey. Quick, come on. What talk your father? Oh, so no problem. Hey, hey, Pastor, pano, pano, pano. Ọgbada. That's one of you, man. Ọmọ, ẹ ma kọrẹ nẹ. Ọmọ, ẹ ma kọrẹ nẹ. Wa rre ọbẹkọ, ọbẹ wẹ kọlọ, wẹ rre ẹsikọ, sẹsẹ wẹ kọlọ, ọmọ ghẹ ma kọrẹ nẹ o, ọmọ ghẹ ma kọrẹ nẹ. Ọmọ o, ma kọrẹ nẹ. Ovbi mwẹ o, ẹwẹ mwẹ. Igho ni da ọnọkpa na ọnọkpa na. Igho ni da ọnọkpa na ọnọkpa na. Ibo, ọyọ na mẹ ka mẹ, wẹ da gọ. Aba, wẹ gberra ni, ẹ gbe wo ni mama. Ni wa wo wo ghe mẹ. E ti na fi wu wọn da mi. Imẹ. Ya ghe mẹ. Eh? Ọ yi ibo zẹ ma da avade, rhan do vbe zẹ ma da avade. A miẹn rhan di ibo, ọ ya ma da wẹ dọtuẹ ma kpọ dọtuẹ, ọ yi rhan di ibo zẹ. Wọn, ọ ya zẹ ma da avade. Ẹ jọ sọ ya sẹ vbe aghọghọ. Ilẹ wo, baby wẹ. Jọ sọ ma rre wẹ wo. Ilẹ wo. Iná lè bèrè ọ. Ọdọ kpakakpaka. Àwọn olùkùsọ amẹrẹ. Eni ni ọna. Ọ bu inẹ, inẹ gha mẹ. Obọ. Inẹ ọ bu. Ilẹ hu wọn. Bo. Ọ fori na ẹwu wa. Isẹ. Wa. Erha ọmọ ọkpa biẹ ọmọ okhuo ha oko. Isẹ. Wa biẹ ọke mu okhuo a. Isẹ. Ọmọ okpia. Isẹ. Ọmọ okhuo. Isẹ. Ọmọ wa dia. Isẹ. Nọọsi Jesu. Isẹ. Okay. Ẹ bá mú lómi náà wá, ẹ bá mú lómi náà wá. Ẹ bu inẹ. Ọmọ, ẹ ma kọrẹ nẹ. Ọmọ, ẹ ma kọrẹ nẹ. Wa rre ọbẹkọ, ọbẹ wẹ kọlọ, wẹ rre ẹsikọ, sẹsẹ wẹ kọlọ, ọmọ ghẹ ma kọrẹ nẹ o, ọmọ ghẹ ma kọrẹ nẹ. Ọmọ o, ẹ ma kọrẹ nẹ. Ovbi mwẹ o, yẹ wẹ ghẹ ma kọrẹ nẹ. Wa rre ẹsikọ, ẹse wẹ kọlọ, uki rre ọbẹkọ, ọbẹ wẹ kọlọ, ọmọ ẹ ma kọrẹ nẹ o, Ye wẹ ghẹ ba kọlẹ nẹ, ọmọ ghẹ ba kọlẹ nẹ, ọmọ ghẹ ba kọlẹ nẹ, ọmọ ghẹ ba kọlẹ nẹ o, ọmọ ghẹ ba kọlẹ nẹ. Hey, Pastor. Pastor. Ah, Pastor. Ah, Pastor. I know the Lord is capable of doing miracles. Yes, sir. Eze, really at all. God that did my own will do yours. Amen. Amen. Yes, sir. Father, in the name of Jesus, we know you are God of miracles. You are the God of yesterday, today, and forever. Brother. Be sunu, be sunu, be sunu. Calm down, calm down. Be sunu. Calm down, calm down. Be sunu. Okpia na. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Daddy, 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 daddy. Ọmọ ẹ ma kọrẹ nẹ. Ọmọ ẹ ma kọrẹ nẹ. Wa rre ọbẹkọ, ọbẹ wẹ kọnọ, wẹ rre ẹsikọ, sẹ ẹse wẹ kọnọ, ọmọ ghẹ ba kọlẹ nẹ o, ọmọ ghẹ ba kọlẹ nẹ. Ọmọ o, ẹ ba kọlẹ nẹ. Ovbi mẹ ọ, ghẹ wẹ ghẹ ba kọlẹ nẹ. Wa rre ẹsikọ, ẹse wẹ kọnọ.